Германипе Францире пурӑнаҫҫӗ пулин те чӑвашла манман. Тӑван чӗлхене хисеплекен ҫавӑн пек ҫынсем пирки Виктор Чугаров фильм ӳкерет. Сӑмах май, вӑл пирӗн республикӑран тухнӑ хастарсем ҫинчен сахал мар ӗҫ хатӗрленӗ. Вырӑс каччине чӑвашлӑх мӗнпе илӗртет, Вероника Павлова каласа кӑтартать. Эпӗ Шупашкара каятӑп. Эпӗ Шушкара. Шупашкар. Ҫапла майпа Виктор Чугаров ҫынсемпе тӗл пулса калаҫать, вӗсемпе тӗрлӗ япала пирки пуплет. Чи пахи чӑвашла тет ҫамрӑк. Фильмӑн тӗп сӑнарӗсем Берлин тата Париж хулисенче пурӑнакансем. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр чухне нимӗҫ е акӑлчан е франци чӗлхи ҫине куҫса кайни те пулать интервью вӑхӑтӗнче. Mit dem mit Flugzeug Самолетпа вӗҫсе килтӗмӗр. Самолетпа флотпа мар. Людмила Иванова 15 ҫул Германире пурӑнать. Кашни ҫул отпуска Чӑваш Енре ирттерет. Чун тӑван тӑрӑхах туртать, тет вӑл. Тӑван чӗлхене манас ҫук. Хамӑн тӑван чӗлхе, ман атте те, анне те вӗсем иккӗшӗ те ялтан. Хам та ялта ӳснӗ. Ҫавӑнпа пуль чӗлхене манса кайман. Ман кукамай пур, асанне пур, вӗсемпе те чӑвашла калаҫма тӑрӑшатӑп. Пурне те салам. Пурне те салам. Питӗ-питӗ салам сире, пысӑкки Берлинран. Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗпленнӗ чӑвашсем Берлинра пурӑнакан йӑхташсенчен видеосалам ҫыртарма ыйтнӑ. Виктор Чугаров ҫак ӗҫе хаваспах пуҫӑннӑ. Ун хыҫҫӑн чӑваш чӗлхи фильм ӳкерес шухӑш ҫуралнӑ унӑн. Хӗлле Германире пурӑнакан чӑвашсен тӗлпулӑвне лекнӗ. Пӗрремӗш кадрсене шӑпах унта тунӑ. Чикӗ леш енче ентешсем тӑван чӗлхене манманни тӗлӗнтернӗ ӑна. Чӑваш ҫынсемпе Берлинра питӗ асамлӑ калаҫатпӑр. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ чӑвашла калаҫма манпа. Питӗ лайӑх. Вӗрентеҫҫӗ вӗсем сана? Мана та вӗрентеҫҫӗ. Эпӗ чӑвашла лайӑх, лайӑх мар, япӑх калаҫатӑп. Манӑн вӗренес килет чӑвашла лайӑх калаҫма. Виктор Чугаров фильмсене пӗр пус укҫасӑр хатӗрлет темелле. Хӑех сценари ҫырать, ӳкерет, монтаж тӑвать. Чунӗпе парӑнса ӗҫлет ҫамрӑк. Пирӗн республикӑра пурӑнакан чӑвашсене те фильма явӑҫтарать. Сӑмах май, унта пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсемпе интервью ҫыртарма вара хӑех кӑмӑлланӑ. Тӳпе тӑрӑх алла-аллӑн тытӑнса Тытӑнса Пӗр ҫавра юрӑ юрлар-и юнашар тӑрса Пӗр-пӗрне телей сунар-и куҫран куҫ пӑхса. Хальлӗхе Виктор Чугаров Чӑваш Енре кунта кирлӗ кадрсем тӑвать. Авӑн уйӑхӗнче Германие ҫул тытӗ. Ҫӗршывсене фильмра чӑваш ялавӗ пӗрлештерӗ. Хатӗр ӗҫе 2020 ҫулта хаклама пулӗ. Фильм кама та пулсан тӑван чӗлхепе кӑсӑклантарма хавхалантарсан ман тивӗҫ пурнӑҫланӗ, тет Виктор. Хальлӗхе чикӗ леш енчи чӑвашсем хӑйсен диаспорине пуҫарса ярассипе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.